Лъы, лъы, лъы. Лъа, лъэ, лъы, лъи, лъе. Алъ, ылъ, ылъ, илъ, елъ. Щылъ, лъэой, аслъан, къэплъан, маплъэ, лъагэ, лъапсэ, лъы, лъыджагъ, кӏэлъыджагъ, лъыкӏуагъ, кӏэлъыкӏуагъ, лъыуагъ, кӏэлъыуагъ, лъэгу, мэузы, лъэгуандж, лъэмыдж, лъэпкъ, лъэпэд, лъэпэуагъ, лъэсы, лъэш, ӏэлъын, налмэс, нэс, егъэсысы, илъэс, джыри, гухэлъ, тхылъ, елъэӏу, мэкӏай. Лъэмыдж. Псым лъэмыдж телъ. Лъэмыджым псым инэпкъхэр зэрепхых. Аслъанрэ Къэплъанрэ лъэмыджым тетых. Аслъан лъэмыджыр егъэсысы. Лъэмыджыр лъэшэу умыгъэсыс, Аслъан, сэщынэ, еӏо Къэплъан. Кӏалэхэр лъэмыджым зэпырыкӏыхи мэзым нэс лъэсэу кӏуагъэх. Шы лъэмакъэ къэӏугъ. Зэплъэхэм яныбджэгъоу Бислъан шым тесэу къалъэгъугъ. Бислъан итат. Бислъан итатэ сымадж, лъащэ, ылъакъо блэкӏыгъэ илъэсым зэпыкӏыгъагъ, джыри ылъэгуанджэ лъэшэу мэузы, бэщ ыӏыгъэу елъэщаозэ макӏо. Бислъан итатэ дэӏэпыӏэ. Еджэкӏо дэгъух. Аслъанрэ Ислъамрэ еджэкӏо дэгъух. Кӏалэхэр тхылъхэр зыщащэрэ тучаным кӏуагъэх. Аслъан адыгэ пшысэхэр зыдэт тхылъыр къыхихыгъ. Ислъам Лъэустэн Юсыф итхылъ мэкӏаем къытырихыгъ. Аслъанрэ Ислъамрэ тхылъ еджэнымкӏэ зэнэкъокъух. Сыда Аслъан къыхихыгъэр? Сыда Ислъам мэкӏаем къытырихыгъэр? Лъапсэ. Адыгэ лъэпкъым пае къэтынхэм тяплъызэпыт. Адыгабзэкӏэ къэгъэлъэгъонхэм ренэу тяжэ. Къэтынэу «Лъапсэм» теплъынэу лъэшэу тикӏас. Тыгъуасэ тичылэ пае къэтын щыӏагъ. О «Лъапсэм» уеплъа? Шакӏор мэзыкъом шхончымкӏэ кӏэлъыуагъ. Зыгорэм кӏорэм улъымыдж, лъыкӏуи Дэгущыӏ. Лъэой лъагэм къэплъан тет. Кӏалэр лъэпэуагъ. Къэбар гухэкӏ, лъэшэу сыгу къеуагъ. Ислъам ыӏэ чанкӏэ ыуӏагъ, лъы къекӏы. Аслъан мэлхэр елъытэх.